Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, antikni skang anga ge·sa video tariatachim. Ua video anga na·songna aganatachim US sak 8000 Indian manderang, jerangan illegally US-ona re·ange nape dongengachim. Ua manderangko gong·raken US India-ona watatpilna amengaha, a·rikatna amengaha ine aganatachimba. Da·o somoi sokbebeaha ripengrang. US-ni aircraft C-17 minggipa military transport aircraft ong·a iara. Tade ia aircraft-o gate watataengaha. Ia nibo, na·songna anga article-koba mesokatenga, US deports Indians immigrants on C-17 military plane. Watatengaha means de watataha, already sokbaaha, Punjab-o landing ka·aia ia plane-ara. Da·o chang chang dakesa watatna nanggen, changsanode man·jawa jokona sak 8000 mandesa, da·o uni a·selo chang chang daken watatna nanggen, aro changsagipade ian sokbaaha. Da·o uni giminode iarangni bidingode anga ge·sa video da·bate tariatkugen. Unosa anga name dake aganatainajok US wataton ian jail-o jekai an·ching film-rango nikengaba mo. Andake kae bingesa manderangkon watata, da·o uni giminde anga ge·sa video dingtangmancha tariatgen. Da·o US rimbae donangaha jokona, da·o uni a·selo US rimbae donangjok ine non mai India-ra jrip jrip nirikaijok, ra·rikaijok ma, ine nang·ode nibo. India anga ua video na·songna aganatachim already. An·chingni India-ni manderangko ra·chake ra·gen inen agana gnang. US-ni report on·ani gitade 720,000-rangna bateba Indians illegal re·ange US-chi donggiparang gnangna. Indiba urangoni with proof, with documents, bisong an·chingni Indian government-na mesokna man·anide 80,000-rangkosan man·aia. Tade uni a·selo indita nambarangsan jokona. Tade uni a·selo an·chingni Indian sorkarba, oe na·song watatbo, chinga accept ka·enga, rimbae donangbo ine accept ka·aha. Da·o ia manderangara daranggipinni a·sel ong·jawa. An·tangni a·selon bisong an·tang da·o neng·nikaniko man·gnok. Ia manderangara mai dakengachimna US, America, inenako knaon US life janggi tangna a·sike, bisongara US-chi katangna ska, US-o dongna ska. Uni a·selo bisongara mai dakengana, saoba saobarangde chong·motin legally H-1B minggipa visarangni through-an re·angenga. Indiba uaba expire ong·enga bomo. Expire ong·genchimoba uchin bi·sa di·sa man·ate, atchiate, uchin permanent songdongna US citizens-ko man·na gita dake joton ka·enga. Saobarang dake re·angenga. Uni ja·mano saobarangde illegal manchaan re·angdraenga. Mexico-rangona, una agre Dubai-rangona re·angchenge, unoni gipin country-ona bilanggnok flight-rangni through. Inde dake dake ka·sine ka·sine US border-ona re·angenga. Uni ja·manode US border-ko cross ka·e, bisongara uchin kam mamung ka·eming, cha·e permanent uchi songdongna gita dake joton ka·enga. Aro ia illegal ine non, an·chingni India-onisan illegal immigrants-rang US-ona sokangenga, re·angenga indake ong·ja. Nepal, China, Europe-ni bang·a country jekai Poland-ba ong·bo aro bang·a dingtang dingtang country-rangoni US-ona re·anggipa manderang namen bang·a. Da·o na·songna ia video clips-koba mesokatenga, ia kae nibo. Iano Nepali-ko niken, uni ja·mano Pakistan, Bangladesh aro European country-rangoniba dingtang dingtang manderang illegally US-ona border cross ka·engachim, uko rim·eming bisongko nibo maikai chekengaha. Da·o ia video clips-ode an·ching rim·a man·giparangkosan nikenga. Rim·a man·gijagiparang indireken nape nape jrip re·ange uchi kam ka·enga. Da·o nibo illegally re·angon, document mamung dongjaon. Neng·nikani ong·jaoma bisongra maidake kamrang man·skaengjok ine nang·ode nibo daranggipinko toatna gita dake sikjawa, aganatna gita dake sikjawa. India-kon aganatgenmo. India-ni ning·oba na·song nibo. Ma·si an·ching sakantian. India-ni ning·oba illegal immigrants-rang namen bang·aha. Bachiba Sri Lanka-oni katbaengana inenakoba an·ching knagen, uni ja·mano Bangladesh-oni, Nepal-oni, aro una agre various bang·a country-rangonin dongenggen. India-o illegal immigrants nape donggiparang. Mai uarangara cha·a ringa man·jae siengahama? Sijabamo. Da·o recently sana Saif Ali Khan, biko attack ka·gipaba sawachim? Bini noko cha·ona napgipaba sawachim? Uaba illegal immigrants-chim. Report-ko man·ani gitade Bangladesh-oni illegally re·bae dongenggipa mandeanchim. Tade urangni against-o An·chingni India-de nibo bang·a indakpile dal·e step-rangkon ra·an ra·jaenga. US-ko da·o nibo rikgalatengaha, bisongde rimbae donangengaha. Indiba an·chingni India-ode step-rangko ra·on misinformation tingko indakpile a·song gimik gapatenga, jeni a·selo sorkarni ong·en step ra·na gita dake, action ra·na gita dake, manede maibaenga, komjuri ong·angjolaenga. Da·o apsan daken, je country-oniba US-chi re·anggiparang, first-ode neng·nikanikode man·gen oe, problem-rangkode man·gen oe. Indiba ka·sine ka·sine setting ong·angroroaiaro mo. Nama kamkoba man·angaigenok uni ja·manode, nama, you know, cholkoba man·angaigenok. Daken unofficially report-ko man·ani gitade US-chira indakpile kam ka·anirango document-rangkoba bang·a nangja chekja ine inna gita knamo. Da·ode urangni a·seloba re·ange aramse kam ka·e rona man·aenga. Kom base salary-rangona ka·chengna gita dake man·aenga, survive ka·na gita dake. Uni ja·manode experience ong·angan through, mande ma·sian through, na·ara gadangona chuangna gita dake man·skaenga. Da·ode ua indake dakgipa chol dongani a·selo bang·bata manderangan US-chi katangengachim. Da·sio agan man·aha gita dake India-onin lakhs-ni plus illegal immigrants-rang donga ine ong·ode aro gipin country-rangoniba dongkuenga. Donald Trump-ni report on·ani gitade bini a·rikgalatna am·ani number-ko niatode aiao inmanpila. Donald Trump-ra crore 2, sorry, lakh 2 ong·ja, crore 2 manderangko bini ia tenure-ni ning·o bia a·rikgalatna am·enga, deportation ka·na gita dake am·enga. Crore 2 means de 120 millions illegal immigrants-rangko bia deportation ka·atna gita dake joton ka·genna. Ia kai nibo, Poland, European country Poland-oniba police manderangba bang·achim US-chi napange donggipa, US-ona illegal re·ange donggipa, da·ode urangko rima man·eming da·o dipatnade 30,000 police manderangko ba Poland-ni manderangko a·rikgalataha, deport ka·ataha. Uni ja·mano China-ba accept ka·aha. Manede China-oniba illegal immigrants-rang re·ange donggiparang bang·a jokona USA da·o uko na·songchinaba chinga watatgnok ine announcement ka·on ba China-na indake report on·aton China-ba ong·aigen oe na·song rimbae donangbo inede aganatbebeaha. Indiba China-de ge·sa condition rakkiaha, mainland-nikosan chingade indiba accept ka·gen ineming aganaha. Da·o mainland-nikosan non on·tisa confuse ong·ani dongkuenga, but ia mainland means de jekai Hong Kong-ba ong·bo, Tibetans-ba ong·bo, aro dingtang dingtang dakgiparangnikode accept ka·jawa ma, maima, namen dake clarification on·a dongkuja da·o dipatnade mainland mangmangnikosan accept ka·gen ine mangmangsan agankuenga. Uni ja·mano anga ua gitcham video-de na·songna aganatachim ia manderangko India sorkar rimbana nangon baita millions, millions tangkarang bon·gnok ineming. Chong·motan aganatachim indiba da·o US-ni step ra·aniko nikon bisong an·tangan rimbae donangenga. Da·ode uni a·selo namade namahamo. Korosde namen jokainok. Saksa mandeko rimbana lakh 4 plus tangkarang nanggen. US-oni an·chingni India-ona rimbana. Da·o US-ni rimbaniko niata ong·ode bisongde military transport aircraft-osa rimbaenga jokora. Da·ode uni a·selo, da·dake an·chingni internationally songregipa first class dakgiparango songreana baten cost batengana. Lakh 4-rangnan bate nanggenna. Manede lakh 4-rangna baten nangenga ong·ode 18,000 Indians-rangko rimbae donanganio baitade koros bon·gnok. Da·o indita korosrangko India sorkar bon·na nanga ong·ode nibo baitana economic-na impact ong·genchim. Una agre gipin country-rangonikoba, ba gipin country-rangonaba bisong indiriken rimange donigen bisongni aircraft-o. Manede namen tangka bon·ade bon·gnok oe. But tangka bon·oba Donald Trump-ni miksonganiara namen dingtang. Nationalist mande jokona da·ode uni a·selo dingtang mancha bini chanchianimo. Tangka bon·ode bon·angchina. Indiba angni country, chingni country clear ong·na gita dake nanga. Andake dakgipa jamelarangko ra·rikjawa chinga ingipako mane bini miksongani gnang. Da·ode uni a·selon bia crime ka·giparangni against-oba ge·sa niamko bikotaha. Je mandekon changni chang crime ka·aniko rim·nanga, siknanga. Da·ode ua andake dakgipakode US-o dongna on·jawahana. Uni giminba ge·sa niam tariengaha USA-o. Mane, saoba saobarangde, na·a crime ka·engjok, nama daka, namja daka dakengjok. Uko rim·a man·engahamo. Uni ja·mano jail-o chipgnok, bilsi 2 bilsi 3-na, dokgnok, satgnok. Uni ja·manode release ka·atgnok, watatgnok. Da·o watata ja·manba saobarangde gisik piljamo. Apsan kamkon ka·taiaia. Da·ode ua indake dakgipa manderangkode US-o nokchakjawahana. Ua indake dakgiparangkode Donald Trump rim·eming crime ka·engaha, changsa ong·ja, changgni ong·ja, changgittam, changbri batengaha. Ua indake dakgipa manderangkode rim·gnok, rim·a ja·manode direct gipin country-rangna tangka on·eming ua country-ona ua mandekode watatgnok. Uni ja·manode ua country-osa pangchakgnok. Ua country-ara ua mandeko, rimanggipako jail-on chasongna chipe dongenma, ma free ong·atgenma. Ode ua country-osa pangchakgnok. Aro iaba mingsa crime free ong·atani Donald Trump-ni mingsa step ineming agana. Da·o na·songna anga unanba aganatengamo, gitcham video-rangon Donald Trump-de Make America Great Again dakgipaosa focus ka·genna ineming. Aro ian bini last-gipa presidency tenure ong·angenga jokona ba ong·engaha jokona da·ode uni a·selo an·tangko name aro nama kamko ka·e re·baenggipa sal somoirangoba ambinoba biko gisik ra·e dongchina gita dakeba bia mane kamko ka·e donangna gita dakenga. Jekon an·ching je mandebamo nama kamko ka·e donanggipa mandekode chasongoni chasongonaba gisik ra·a aro aganabamo mingsing minggamaba. To apsan daken biaba bini legacy-ko wate re·angna sikenga. Manderang gisik ra·e dongchina gita dake. To uni a·selosa biara ia kamko ka·na a·bachengenga. Actually, a·bachengengaha means-de a·bachengataha ineming aganatna man·gen mo. Deming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.